بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай латтанаш дуьйцуш хьадогӀуш дара, латтанаш ахькамаш дуьйцуш тахана тӀаьхьара, иншааллахӀ. Латтанах лаьцна дӀадерза хьовсур ду вай. ТӀаккха Ӏеламнаха хьахдо латтанашха, паччахьна и латтанаш билгалдаха йиш ю аьлла, цхьацца долу маслахьаташна. То есть и латта юьстах доккху-кх цо маслахьатан ду аьлла. То есть хаддар аьлла-кх цара цунах. То есть маслахьатан хаддо-кх цо иза. Я, масалан, сельское хозяйство, масалан, министерство сельского хозяйства дӀало-кх цо и, масалан, цхьа билггал латтанаш, масалан. То есть уьш юьстах доху цо, юьстах дахар аьлла-кх цунах. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и юьстах деккхина меттигаш ю. ТӀаккха Зубайр ибн ал-Ӏаввамина цо латта юьстах деккхина хилла аьлла, деана. ТӀаккха и латта юха тӀаккха цхьаьна долахь хила ца деза иза. ТӀаккха и латта, то есть Ӏиллаш долу латта ду-кх иза, то есть делла долу латта. ТӀаккха иза, масалан, ша денна деш ду и саго, тӀаккха паччахьо хадош ду цунна иза, масалан. ТӀаккха я сагана хаддойла цо иза, я, масалан, именно пачхьалкх маслахьатан хаддойла цо иза. ТӀаккха иза хадда йиш йолуш ду олу, иза паччахьий, я пачхьалкхий керахь ду иза. И цхьадолу латтанаш билгалдахар. Нахана юкъахь фитан ца хилийта, кхидерг да. То есть иза, масалан, ша билгалдан йиш йолуш ду иза. И саго вогӀу, ша денна дина доцург ду иза. ТӀаккха и ша, и тӀаккха латта даже вайга, вайн дола даллай, даже вай куьйга кӀелахь хиллай а, цхьа билгала, масалан, цхьа дакъа билгалдан йиш йолуш ву паччахьа, шен муджахӀидан хуьлийла иза, масалан, я цхьана, масалан, Тамими Дари хилла боху, и шен пачхьалкх ахь хьайоккхахь, я РасулаллахӀ, и цигахь йолуш йолу, и цхьа хьайнех меттиг йира, цхьа татолаш долуш меттиг хилла, хьал долуш, хи долуш лаьттара. И меттиг шена лур юй ахь аьлла, аьлла хилла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, елла хилла боху цунна иза. Елла, яра, масалан, Шам хьайоккхахь, иза хьайогӀу аьлла. Иштта дан йиш ю боху паччахьа. Масалан, цхьана хӀижрат дина хьавеана саг ву, тӀаккха цунна хаьа-кх цигахь йолуш йолу, масалан, цхьа меттиг йовза-кх цунна, масалан. И меттига, масалан, паччахьиг олу цо хьаяккхале, яра вай хьаяккхахь, и меттиг шена лур юй ахь олий. ТӀаккха иза цо, иза хьайогӀу олу или сан елла хьуна олу, аьлча, то есть иза хьаяккхале а, елла йиш йолуш ю боху ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дина, тӀаккха и Абу СаӀлаба ал-Хушани бохуш волчо, цо дехна хилла боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и Римехь йолуш йолу цхьа меттиг ехна хилла боху цо. Цхьаболчара зуда хилла аьлла а дуьйцу цо ехна хилларг. ТӀаккха и Делан Элчан хазахетта хилла боху цо иза аьлча. ТӀаккха, валлахӀи, ша шен са карахь долуш долу АллахӀ дуй ма буу шуна, ша меттиг хьайоккхур ма ю шуна иза аьлла. ТӀаккха Делан Элчан кехат яздина хилла-кх цунна, яра хьайнех хьайоккхахь, яра окхунна ю шуна аьлла меттиг. ТӀаккха иштта иза Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехьа деана ду иза. ТӀаккха и латтанаш, то есть хьан долахь ца бусулбачу сага долахь иза ца хилчхьана, и латта иза билгалдаккха, дӀахада, хадда йиш йолуш ву паччахьа, иза маслахьате хьаьжжина. Маслахьате хьаьжжина. ТӀаккха вай хьалха хьахдира, тӀаьххьара Ӏеламнаха хьахаш дерг ду яра, иза, масалан, вай элира-кх, адамийн, то есть къоман долахь ду хий, цӀий, и буций аьлла, аренагахь хьалайолуш йолу. То есть къоман долахь ю-кх иза массеран, то есть наха массо а цхьатерра ву шуна аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кхаа хӀуманна тӀехь. ТӀаккха Ӏеламнаха цу юкъе йогӀуьйту лаьтта бухара хьалайолуш йолу хӀуманаш юй, лаьтта бухара хьалайолуш полезные ископаемые ала йиш ю царах. ТӀаккха уьш, масалан, то есть лаьттара хьалайоккхуш йолу хӀума, и цхьа мах болуша, милла хуьлийла иза, башхалла яц иза, цхьа тӀулг хуьлийла иза, я, масалан, туьха хуьлийла иза, масалан, я нефть хуьлийла иза, масалан. Башхалла яц иза, Иза Ӏеламчу наха, иза къоманна долахь ду аьлла цара иза. То есть иза массо а, и дӀо вукху хьадис юкъа доьдуш ду иза. То есть массо а цхьатера ву шуна аьлла оцу хӀуманна тӀехь. И, масалан, ваха а вахана цхьаммо туьха доккху-кх, масалан. Туьха доккху цхьана меттера, я, масалан, нефть хьаоьцу цо, масалан. Иза цигара ца эцита а бакъо яц, я иза, масалан, са ду баха а бакъо яц, и керта тоьхна яра сан меттиг ю бохуша, и чудерза а бакъо яц, хӀунда аьлча иза, как бы, Дала делла совгӀат ду иза окху вай латтана тӀехь. И Делан Элчан заманехьа, единственное хилларг, и цхьа Абьяд ибн Хьаммал бохуш волу хьенехко тӀе а вена, Делан Элчане хеттана-кх иштта туьха долуш йолу, цхьа туьха долуш меттиг хилла участок, и туьха долуш меттиг шена ло аьлла. ТӀаккха и Делан Элчано, ну, дика ду, хьайна йита аьлла хилла боху цуьнга. Цул тӀаьхьа цхьаммо билгалдина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и туьха наха дууш ду, иштта, иштта ду, яра массо а тӀе а воьдуш, хӀинццалца шена оьшучо хьа а оьшуш лаьтташ дара иза аьлла, билгалдинчул тӀаьхьа, то есть нахана иза оьшуш дуй, нахана йоӀаманна юкъа лелош, то есть наха тӀебоьлхуш меттиг ю иза хиъначул тӀаьхьа Делан Элчано юха а верзина, иза нехан хьакъ ду хьуна аьлла цо. Нехан хьакъ ду, хьо цу тӀехь хилахь а, тӀевеана волу стаг юха ма тохалахь аьлла. Иштта аьлла цо цуьнга. И цундела, масалан, и меттиг хилча а даже ахь цхьа болх беш, масалан, хьо туьха доккхуш хилча, я, масалан, я цхьа тӀулг боккхуш хилча, я цхьа песок йоккхуш хилча, юкъа шорта юкъа, масалан, тахана латтана юкъахь вайн Дала дӀаюьркан хӀуманаш. Иза керта тоьхна, иза нах цунах юхабетта бакъо яц цунна. Даже иза цу тӀе вахана хиллехь а, цу тӀехь болх беш, я даже цхьа цех хӀоттийна цу тӀехь болх беш иза валехь а, цунах нах юхабетта бакъо яц цунна, иза цо хьагуш иза далехь, олу-кх Ӏеламчу наха, хьагуш иза далехь. То есть и ископаемыш ю, и догӀу кӀорге чу цхьа специальная аппаратура еана, цхьа чӀогӀа къахьега дезаш йоцуша уьш елехь. То есть шина декъе екъна цара. И трудно ископаемый ерш, и латтана тӀехь хьагуш ерш. То есть кӀорга латта бухахь ерш, и латтана тӀехула ерш. ТӀаккха и латтана тӀехула ерш, уьш нехан хьакъ ду боху цара. Нехан хьакъ ду, цу тӀе цхьа а юхаветта йиш яц, и шена чу ерзо йиш яц. Иза муьлхха тӀевеанчунна, масалан, цу тӀера хьаэцна, шена хьаэцна, цунах упаковка шена, шена дӀайохка йиш ю, масалан, иза саг, масалан, иза массеран хьакъ ду иза. Амма шолгӀа дерг Ӏеламчу наха аьлларг хӀун ду, то есть нефть иштта юкъа доьдуш ду. Нефть как бы наружный дерг хуьлу, масалан, хьан ша хьаладолуш дерг, да? Юха дӀо кӀоргера чу къа а хьоьгуш даккха дезаш дерг хуьлу. ТӀаккха и шолгӀа дерг цара хьахийна йолу ископаемыш, иза дӀо кӀоргера болх бан безаш, масалан, деши, дети, меди, Ӏечки, дӀо цхьа бугӀера, кӀоргера къа а хьоьгуш, шен билгалла корматалла еш, тӀаккха хьаьнга-хьаьнга ца даккхалаш дерг ду-кх иза. Простой нахе ца даккхала-кх иза. Специальная аппаратура еза цигахь, я цхьа йоккха чӀогӀа корматалла еза. Иштта меттехь яра Ӏеламчу наха и меттиг шена долаяккха, то есть долаяккха бохург ду, шена билгалъяккха йиш ю я яц аьлла, цу тӀехь Ӏеламчу нехан разногласие ю. ХӀунда аьлча, масалан, ас турба туху, масалан, 100 метр турба туху ас, я, масалан, 40 метр турба туху ас нефть даккха, масалан. Ас турба тоьхча, масалан, тӀе хьа а волу любой чо дӀадахьа йиш ю иза аьлла, тӀаккха цу тӀехь Ӏеламчу нехан разногласие ю, иза цхьаболчара цунна, цо ша бина болу болх буй, масалан, цо ша бина болу болх иза именно хӀинца и турба цунна хир ю аьлла, то есть цунна хир ю аьлла бохург ду иза, кхечунна хьа тӀе а веана, любой чунна нефть хьа а оьцуш, дӀадахьа йиш хир яц боху. ХӀунда аьлча кху хьегна къа ду иза. Кху хьегна къа долу дела, иза уже окхунна дорка йиш ю боху цара. То есть иштта хьал хилча иза дорка йиш ю. Цундела вайн билгал долу, масалан, и кӀорге тоьхна цхьа яккхий качалкаш йолуш, масалан, Ӏедало тоьхна, масалан, дехкана хилча и нефть, масалан, и нефть уже хьаладехкинчул тӀаьхьа иза уже казна чу дӀадахийта йиш ю цунна, то есть и казна чу дӀадахийтинчул тӀаьхьа иза уже на государственные дела леладе йиш йолуш, то есть цунна как бы пачхьалкхен дола долу-кх иза, масалан, цо кӀоргера къа а хьегна дехкина хилча. Иштта хьал ду Ӏеламчу наха шина декъе декъна яр. Иштта, масалан, деши а хир ду, дети а хир ду, башхалла яц иза, иза Ӏеламчу наха цу хьокъехь хьахдинарг ду. ТӀаккха кху тӀехь вай, иншааллахӀ, латтан хьокъехь долуш долу хьахдан дезаш дерг вайн оьшуш дерг, коьрта ду аьлла хеташ дерг вай хьахдина. Цул тӀаьхьа Ӏеламчу наха хьахош дерг хӀун ду, Ӏеламчу нахах лаьцна хьахдо, пачхьалкхахьа церан йолуш йолу меттиг. То есть паччахьна, паччахьан Ӏалашонашах Ӏалашо ю олу Ӏеламнаха, оцу Ӏеламнаха, и Ӏеламнаха ларбар, уьш сабагӀар, уьш маьждигаш чу охьаховшабар, царна паргӀато дӀаялар, бакъдерг дӀаала, бакъдерг дӀадийца. То есть тахана, масалан, цхьанне пачхьалкх хилча, я, масалан, цхьаъ дан гӀерташ иза хилча, цунна илла а, билла а Ӏеламнах беза цунна. Ӏеламнах ца хилча, цуьнга цхьа хӀума далар дац. ХӀунда аьлча Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, вай суннате хьовсича, тахана Ӏеламнах оьшуш буй аьлча, хьо Делан Элчан суннате хьажахьа, Ӏилми, турри, ахчи, и кхо и цхьанний ца хилча, гӀуллакх дӀадоьдуш ца хилла пачхьалкхан гӀуллакх. И цундела Делан Элчан Ӏилма хилла, тӀаккха цуьнгахьа тур хилла, то есть муджахӀидаш хилла, тӀаккха и гӀовшах тухуш ахча а хилла. И кхо хӀума именно кхо бӀогӀа бу иза. Иза пачхьалкха дӀагӀуттуш, и пачхьалкха яржош, и пачхьалкха са йоккха а, иза и кхо бӀогӀа бу. И кхо бӀогӀанах цхьаъ, масалан, заьӀап хуьлахьа, масалан, джихӀад деш ца хуьлу, я, масалан, Ӏеламнах ца хуьлахьа, тӀаккха, я, масалан, ахча дац хьан. И царах цхьаъ хьан галдаьлча, хьан гӀуллакх уже дӀа ца доьду. То есть пачхьалкхан гӀуллакх дӀагӀур дац. Иза я цхьана метте лаьттар ду, иза я гӀеллаш, гӀеллаш, тишлаш дӀагӀур ду. Цундела вай Ӏеламнахана Ӏалашо ян езаш ду вай. И Ӏеламнаха ларо безаш ду вай. Оцу Ӏеламнахана ахча латто дезаш ду вай. ТӀаккха Ӏеламнах маьждиг чу охьаховшо безаш ду вай. Цаьрга урокаш ялийта езаш ду вай. То есть царна тӀедилла дезаш ду иза. Царна тӀедилла дезаш ду. Фатва луш болу нах хила беза, то есть именно муфтият чохь, масалан, фатва луш нах хила беза. ТӀаккха нахана хьехам беш нах хила беза, маьждиг чохь, масалан. ТӀаккха дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш отдел хила еза, масалан. Да, то есть дикане кхойкхуш, вонех нах юхатухуш, масалан. ТӀаккха и цигахьа, то есть оцу хӀуманна юкъе хьакъ долу нах хӀитто безаш верг паччахь ву. То есть паччахьна тӀехь ду иза, то есть достойный берш гӀиттабар цига. Недостойный цо цига гӀоттахьа, цо йинарг хиянат хир ю. Цо йинарг ямартло хир ю, АллахӀ динан ямартло хир ю. То есть цхьа тилвелла саг цо гӀоттахьа, я бидӀат охӀланах болу нах цо битахь, масалан, дӀа ца бохуш. И бидӀат цара даржор ду, и бидӀат делла дӀадер дац иза. И цундела иза суннат дендан дезаш ву. И суннат дендархьама цо бидӀат дӀатаӀо дезаш ду. То есть иза охьа ца таӀдича, иза даьржа иза. ХӀунда аьлча муьлхха бидӀатанна тӀаьхьабаза нах карабо олу Ӏеламнаха. И цундела и муьлхха тиларчанна а шен нах хуьлу олий. И цунаха тиларча, ахьа, масалан, тиларча сацош ца хилча, бидӀат ахьа сацош ца хилча, иза хьан гӀуллакх тишлаш дӀагӀур ду. Иза паччахьиг шега лелаш хӀуманаш дац уьш. Цундела цо оцу хӀуманна нах кечбо цо. Цо, масалан, вай дӀадуьйлалахьа, маьждигаш тӀера, масалан, маьждигаш чохь хуьлийла и программа, я университеташкахь хуьлийла иза, я школашкахь хуьлийла иза. То есть цигара дуьйна дахьа, цхьа билгал дехкина, цхьа агӀо билгал яьккхина, оцу хӀуманна тӀехь болх бан безаш бу. То есть и нах кечбеш. Тахана вай иза ца хилча, вайна иза, вайна цунах зе хуьлу. ТӀаккха, масалан, цхьа чӀор дӀадолу, масалан, 10 шо дӀадолу, ахь цхьа а Ӏелам стаг ца кхиош. Хьан 10 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьан пачхьалкхана, масалан, хьан волуш волу цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ Ӏелам стаг велла дӀаволу хьан, хьан царна меттана гӀитто нах хир бац. И цундела и нах кхио безаш бу, иза йоккха Ӏалашо ю иза, доккха аманат а ду иза. И цундела оцу хӀуманна а пачхьалкхехьа гӀайгӀа хила беза беш, я Къуръан Ӏамош меттигаш хила еза, хьадис Ӏамош, Делан Элчан хьадис Ӏамош меттигаш хила еза, тӀаккха и, масалан, исламский направление йолуша, именно Делах кхерар тӀехь нах кхиош меттиг хила еза. Не тахана санна, дӀо цхьа муфтияте балха вахархьама ца доьшуш, масалан. Я, масалан, цхьанахь цхьа авторитет езаш, масалан, авторитетан дуьхьал доьшуш цхьаболчара, Ӏедал балха вахархьама доьшуш, масалан, и бусулба пачхьалкхашкахьа, масалан, тахана Ӏарбо пачхьалкхашкахьа, хӀинца шариатский факультет эр ду йо. Шариатский факультет иза как бы юридический санна лоруш ю, то есть именно исламский направление ю, шариат Ӏамош ю иза. И шариатский факультет чекхъяьккхина ца хилча, хьо полици дӀа ца оьцу, хьо Ӏедал балха дӀа оьцу, кхидерг, кхидерг, цига вахархьама Ӏамадо цара иза. Иштта хила дезаш дац, шариатта Ӏамо дезаш ду иза Ӏелам саг хилархьама. Иза Ӏамо дезаш ду нехан Масалан, нехан хьокъехь Делах кхерар волуш иза. Даже цунах Ӏелим стаг ца хуьлахь а, масалан, тахана Ӏедал балха вахархьама аьлла, Ӏамадо иза, масалан, то есть чекхйоккху и факультет, йоккхучара, масалан. Амма иза хьалха иштта Ӏалашо йолуш ца хилла иза. Хьалха и Делах кхерар волуша, и Ӏедал балха вахана волу сагга Делах кхерар волуша гӀоттина факультет хилла иза. Амма тахана эрш даьлла. Цундела оцу хӀуманна тӀехьа гӀайгӀа бан безаш бу, оцу хӀуманна тӀехьа Ӏалашо езаш ю. Дуьненан Ӏилма муха Ӏамадо, цул а чӀогӀа авторитетный хила езаш ю, масалан, дин Ӏамош йолу факультет, я дин Ӏамош йолу учрежденеш. Царна финансирование, кхин ерг, церан общежитие, мел дерг а, иза пачхьалкхана йоккха Ӏалашонах Ӏалашо ю. Иза тахана хаза гӀийла хуьлу-кх, масалан. И агӀо гӀийла хуьлахьа, вая Делах кхерара, вая нийса йолу агӀо ю, вай шариӀатца йолуш йолу агӀо вай массо а хенахьа астагӀа хир ю. И цундела цу тӀехь тидам бан беза пачхьалкхо, ша нийсо дӀаяхьа гӀертачелахь. И цо, масалан, вайна гуш ду-кх тахана, муьлхха а тиллина йолу тоба шена пачхьалкх кере еача, масалан, ашӀарича хуьлийла уьш, я, масалан, суфисташ хуьлийла уьш, башхалла яц, и шайн Ӏакъидат толкать йо цара, шайн деша меттигаш хьайоьллу цара, кхидерг, и суннат даржа ца даржийта, и суннатан дуьхьал болх бо цара. Цундела суннат ахӀлуно кхин а чӀогӀа дан дезаш ду иза, царел а дуккха а чӀогӀа деш. Кху тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.